Yan, si Bangis. Mga ka-hunter. May palahi na yan. Aray, buto na. Yan yun. 10 piraso na sisiw. Ganda. Mga ka-hunter. Ganda. Bagong papisahan nating labuyo. Yan naman yung ating pasilog na palahi ni Talisayan. Bago namatay si Talisayan, may naiwan na palahi. Nasibot yun. Nak may bula na yan, si Buto na. Yan yung bugtong na sisiw dati, nag-iisa na. Ikinasama natin sa pangangati. Yan, 10 ang sisiw. Pero yung ama niyan. Yan. Kung kaibigan, paki-like, paki-share, paki-subscribe at paki-click ng notification bell para ma-update sa munting channel nila Buyong Talisayan The Hunter. See you next video. I love you all.